Projekt ärge kellelegi rääkige. Ja. Taas auto, Mercedes. See on natuke seisnud, vaata, tal sama labe kasvab. Meil see live garage teeb ta nagu uueks. Pane nüüd rooli talle äkki. Martini ostud. Täna oleme Riiga. Vastu tegeleme edasi. Voolu või? Mina ütlen. Mõtlesin, me tõukame. Ei, see rool läheb lukku. Ta tahab lõpuks pilliga sõita. Ma ei näe, käisid kätte merde. Vaagas, palun. Sõita küll ei taha. Mine sõida. Tundub suht siit V12 olema. Perega on V2. Hea küll. One eternity later. Ajame selle kõõraka Mersu tuppa ära lõpuks. Äkki saame selle käima ikka enne kui automaks peale tuleb täitsa. Aga ma vaatasin siia sisse, päris mohepill on juba. Vaatame sees lähemalt siis. Saime voolu peale. 115 000 on läbisõit või? Minge noh. Otse loomulikult autode ostmisel ja müümisel on omajagu riski. Selle riski vähendamiseks meie kasutame Car Verticali. Aga seekord Car Vertical selle ägeda CL600 kohta väga palju infot ei andnud. Kuna see on ilmselt Belgias on ühe omaniku käes ja täitsa siuke tühi aruanne, aga selle peale ütles Car Vertical, et me saime aru, et andmeid on vähe ja me anname sulle sellest lisakrediiti, et vaata mõnda teist väljavõtet. Kõik andmebaasid ei ole kättesaadavad kahjuks, et seal on igasugused seaduslikud probleemid taga ilmselt. Aga vaatame ühte teist aruannet siin. Ka Mersu CLS klass 2012. Näete, kahju juba olemas. Ja ma olen nii tark mees, oksjoni mees, et ma isegi tean, kus see pilt tehtud on. See on Soome Kopardi oksjoni garaaž. CLS on siukse ilusa ninapaugu saanud. 15 pilti, saate läbi kõik vaadata, zoomida. Vargus ei ole. Odomeeter tundub normaalne. 235 000 tänaseks. Tehnoülevaatus läbitud Soomes, siis on teada, et see sõidik on Soomest tulnud, siin on kõik need tehnoülevaatuse läbimised ja kõik muud asjad näha. Ja kahjustus on olnud 2019 aastal juba. Tänaseks võib see auto olla täiesti korda tehtud, Eesti toodud või kuhu iganes toodud ja teie ei teagi, et sellega kunagi on midagi juhtunud. Kõik lingid leiab alt descriptionist, Vampiro sooduskoodiga saate aruande natukene parema hinnaga. No nii, Martin. Mersu mees on Mersu mees, ta on teinud riskantse ostu. Yes. Kui ma ostan siukse kotlette, millel on siuke safe, pool safe, siis ütleme niimoodi, et see on käsi mullas või käsi kullas. Mis asi see on? Selle autoga on nüüd nii, et see on kõige kaugemalt meil imporditud auto, siis autodealeri challenge'is. See on Mercedes CL600. No ütleme niimoodi, et osadele autoinimestele see ütleb midagi. Kellele see nüüd midagi ei ütle, siis neil on 2 summuti otsa ja mida see 600 seal tähendab? 600 teoorias, ma ei teagi, mis ta tähendab, sest selle on 5,7 liitrine mootor on tegelikult. Ta ei ole 6, aga äkki Mersul need ümardasid teha. Ümardasid, jah. Aga 6 liitrine on ka ja 6,3 vist. Aga ma mõtlesingi, et see on ka 6 liitrit. See on 5,7 V12 ja see auto on seisnud Belgias. V12 te kuulsite ees, kas see on beebisonda mootoriga? See on uuem. See on uuem või? See on uuem tüüp, jah. See on uuem beebisonda. Näete siin neid jälgi. See on... Sama labe kasvab. Alates COVID ajast on see auto seisnud Belgias. Ma ei tea nüüd täpselt, kas ta oli see politsei poolt konfiskeeritud auto
või siis mingi muu teema. Ta on politsei parklas olnud või? Kas sellega on sõitnud ringi Belgia mingi allmaafia narkobaronid või? Seal võetakse suht lihtsalt sul auto käest ära, kui sa teed lollusi. Mis mõttes? Jah, nagu sa ära ei maksa oma mingit trahve ja asju, siis võetakse auto käest, läheb aeda seisma ja lõpuks läheb müüki oksjonile või ma isegi tea, kuidas. Tagasi ei saagi või? Ei, kui ta ära maksab sealt tagasi, aga see mees ei maksnud ära enda asju ja siis ta läks komisjoni müüki. Mulle saadeti paar pilti ja öeldi, et kas tahad? Ma nägin, sa ei teadnud läbisõitu ka? Ma ei teadnud mitte midagi, ma nägin paari pilti, mul on need pildid olemas, need on suht siuksed pildid no, ka. Paneme siia. Ja mõtlesin, et kurat, siukest challenge'it oleks vaja teha, sest BMW challenge'iga läks hästi. Luksus BMW, kasumid, kõik värgid on ju. Kui see auto välja tuli kunagi, siis see maksis ilmselt tänases rahas üle 100 000 euro. See on siis S-klassi baasil tegelikult, see on S-klassi põhja peal. Lähme kõnnime sinna poolist. Lühemaks tehtud natuke ja kapotil on siis V12 mootor. Ilune siia. V12, V12. Üks küünal maksab mingi 10 eurot, 12 küünalt 120 eurot. Ja ma ei usu, et küünal 10 eurot. 24 küünalt on siin. Topelt veel. Igal silindril on 2 küünalt. Ja seda bänki suudab auto välja lüütada sõidu ajal. Tervet ühte mootorit. Tervet seda bänki. See on see deactivated silinder nii-öelda, et kütust kokku hoida. Ehk siis käib ainult selle bängi peal, kui load ei ole palju. Mis huvitav, et ei ole nagu risti-rästi, vaid on nagu pool lausa. Aga siis ei pea nuka peale vaata teisele poole arendama mingid asju. Ainult siin pool on, et see kontrollib seda ja see on all on üks veel. Ma ei tea täpselt, kuidas see töötab, ma üritasin Google. Oota, mis siis on V6, rida 6 on sul siis või? Jah. Ja nii palju, kui ma uurisin natuke selle auto kohta, see mootor on 2 V6 kokku pandud, üks pikk vänt tehtud, see toimub 2 mootori aju, 2 V6 aju siis meeldan ja ega muud ma ei oskagi öelda selle auto kohta veel, et see on esimene auto maailmas, millel tulid piiksenon LED-id. Tee nii-öelda tavakasutus siis või? Tavakasutus, üldse nagu esimene seeriatöötmise auto. Seeriatoom, piiksenonid. Ja ega ma sellest piltide pealt aru ei saanud, mis lisad siin on. Näiteks Distronic. See on ka üks esimesi. See on ka üks esimesi, S-klassi tuli natuke enne ja see tuli S-klassi baasil järgmine, millel tuli Distronic, ehk siis distantsi järgiv radariga püsikiirushoidja. Oota, mis aasta autos üldse on? See auto on 2001 aasta. 2001 Xenonid. Ja eile, nagu te nägite sellest sissesõiduklipist, siis ma avastasin läbisõidu autoroolis, võtsin, mis asja. Päris huvitav tegelikult ju. Läbisõit on ikkagi maasikas, arvestades seda auto vanust. Praegu on autoga üks mure. Mootor käivitub aga 9-8 sekundiks ainult. Ja selle murega ta müüdigi siis maha nii-öelda. Keegi ei tea, mis tal viga on, läheb korra käima, sureb välja. Keegi on siin neid asju, mingid asju näppinud ja mingid torud on puudusid. Need on salongis või? Neid ei leidnud. Ei olegi või? Neid ei ole, jah. Hakkab pihta, kallid tükid on need. Õnneks ma leidsin, et Valgas on üks lammutus, kus on CL600 lammutatud. Neid võib-olla ei lähe kellegi või? Ma vaatan siin, et see on klaasipesupaaki, siia läheb 2 toru sisse, see on, ma kujutan ette, et see on soojendusega. See on soojendusega. 2001 aasta. Siin on nii ägedaid lisasid veel, et selleni me jõuame, kui me auto saame liigutada käima, siis vaatame salongist. Mul jäi karp lahti tegelikult. Kuule käima saab, selle saab ketsi ka teha, see on automaat. See on 270 kilovatti. Kuule, aga äkki on head driftimootori toolik vaata, kuule see ei ole 90 kraadi vee. See moob äkki sinna Nissani kapotti. Ja kusjuures ma guugeldasin isegi, see on M137, guugeldasin M137 turbo drift, midagi ühtegi ei tulnud välja. Kuule, aga äkki Luige meeskonnale prooviks äkki paha parsandada, neile meeldivad sellest hea toorik teha. Aga mis nende turuhind täna Eestis on või Euroopas, kui me vaatame üldse? Eestis on üks müügis ja mees on ise määranud turuhinna. Üks rohelist värvi, vähemate lisadega, suurema läbisõiduga, hinnaks on 12 000. Nüüd on vaja teada saada, kas see on, mis tal viga on, miks ta ei käi? Kas see on hea või halb? Autol on üks tagumine parem nurk alla vajunud. Ja sellel autol on ka selline lisa, mida tänapäeval enam väga ei näe. Hüdropneumaatiline vedrustus. Ei, McLarenil on ka. Ehk siis see auto kurvis tegelikult saab hoida vastu, et auto on sirge ikkagi, igasugused asju ja see üks padi on all seal. Ja kui autot käima ei saa, siis ta ei saa midagi teha praegu. Mis siis on, võti on siuke või? Ja seal on vahet, see on enne patareid ära. Päris kõva ju. Renault'il oli ka kunagi võti, aga see oli 2010 siuke. Jällegi ma ütlen, et selle autol on kiiles. Ja soft close. Ja soft close. Isegi kuulda ei ole, nii soft close on.
aga näpu võib siia vahele panna. Seda ei tea veel. Ja Kiiles, minu arust jumala geniaalne. Kiiles startnupp on selle käigukangi peal pöidlaga. No näita, mis ta teeb. Ja nii ongi. Kõik. Vahepeal käib natuke pikemalt, vahepeal natuke vähem. Aga mootor käib ringi. Mingi koledaid hääli ei olnud. Mulle öeldi, et Belgias üritati diagnostikat teha ja kahtlustati süütepoole. Süütepoolid on tal ühes pikas rivis kõik. Ja see maksab miljon. Ja see detail originaalis maksab üle 1000 euri ja B-osas on olemas erinevaid ja kasutatud siis. Aga neid saab ka remontida. Jahutus, soojendus, mälud. Vaata, peatuge saab isegi liigutada. Siin on paigast ära see. Kas sellel on ka nagu 94 aasta Mersule, et saad kõrvale istu ja istet ka liigutada või? Siit või? Jah. Ma ei tea. Sellil 94 aasta sellel on olemas selline... Kõrval on ka mälud, istmesoojendused ja vent. Massaaž on ka. Massaaž ka või? Äkki siin autos on miljoneid, kui see on mingi ära võetud auto. Äkki vedeleb rahapakkas ja pardakas. Ei ole raha risk. Nii, mootoris on mõned vead küll. Cylinder shut off valve for cylinder 10-12 electrical fault. Intake air temperature sensor. Hot film mass airflow sensor. Õhulugeja. No võt. Ma siin üritan vaadata nüüd natuke neid näite, kui ma käivitan. Kas Immo lubab teda üldse käima panna? See mees tuunib. Mis see leiab? Vaata, mage. Ossu roist. Päris luks pill on. Ära sa märgi räst, tõesti, massaažiga istmed on isegi mingid asjad, vaata. 20 senti ja 3 vaši saame, kui me Belgiasse läheme. Kurat ei olnudki midagi põnevat. Ma ikka ootan seda aega, kui... Pagassi ei ole vaadata. Pagassi, ma vaatan. Sa diagnoosi, ma vaatan. Põhjakatte kinnitus, mingid asjad. Umbrella, kas on Mercedes oma või? Oot seda ei tohtu toas lahti teha, mingi halb karma või? No mingi asi, mis see on? Alts. See on see green screen. Nägite trikki või? Karel kodus aja korraks. Blue screen. Blue screen. Ja uskumatult aku võttis jumala hästi voolu sisse. Hommikul panin laadima ta ja praegu on laadinud ja täitsa toimib. Kuule, küünlamees. Ai, keegi on teinud juba mingit asju sinna. See ei ole alati hea märk või? Või äkki küünlad on vahetatud ju? Või need on varu küünlad? Siis peaks 24 neid siin olema, sa lihtsalt 2 said. Tagavarratas, kasutamata ja vaata, toolkit, kaitsmed. Kaitsmete see location. Selle võtsime eile siit ära selle konksu, millega tõmmata, aga siin on mingid asju veel tundub puudu. Kuulinokat on puudu. Äkki kuskil tulevad välja. Tutikas ref. Ma siin hoian seda, näed, see hoiab ise sealt kinni. Luks võrkus. Oota, võiks ta käima? Ma käima? Ma ei tea, kui me hakkame uurima, igaks vaatama, mis seal kapoti all on näpitud, et äkki mingi juhtmeid lahti kuskilt või midagi. Äkki on ise kuskilt, see omanik on käinud auto peal mingid asju võtma, siis on mingi juhtme lahti tõmbanud äkki. Meelega või? Ja vaata, et uus vend, et ei käiks lihtsalt või? Meil on see lihtsalt, see imagination lendab. Fantaasia. No paneme kaamera siis käima, kui me oleme targemad. Õhulugeja on siin, see näitas ka viga. Ja need näitasid viga. Ja siis tal on siin mingi tähtis see süütevoolu boks mingi, või selle ignitioni boks, mingi suur vool tehakse siin kokku ja see pidi ka tüüp viga olema, aga esimestel versioonid olid plastikkorpusega, siin on juba mingi uue versioon sellest. Keegi on nüüd blokile mingi võredi MacGyveri ka peale tõmmanud siia, see on see suur süüteblokk. Jah, see üks tulebki siit tervest pikast tükis välja niimoodi. No aga vaata, wire mass ei ole lülitatud sisse, kui ta ei ole pistikus, siis läheb auto nii-öelda safe mode'is. Nagu mingi baasmapiga peaks töötama, et kui selle mingisugune viga on. Kas see nii lihtne oligi või? Meil läks ühest mingi pool tundi selle peale. Jumala hästi käib. Ole vait. Ma ei oleks küll seda uskunud. See on ainuke viga, nad öelda või? No nüüd on ta taga osaga üles saada.
jumala hästi käib. Mingi väike kahin on õlli võtnud. õli pole siin 5 aastat ringi käinud. Õlli on ikka? Tõmba see välja. Seal on ainult see punn. No see on... Siis tuleb vist seest vaatama midagi. Vaatame, kas taurdada saab ukse peale, et lasta käib natuke ja soeks. No ta ei saa muidu pumbata ka ju. Et siis ta äkki saab tagaotsa ka õhtu. No mine sõida Mersuga välja. Ütleme selle... Pidurid on ikka. Pidurid on, eile sisse tõmbasime, siis olid. Teised lõpuks kõne ka. Mägin auto hüppas ise ülesse. Ma vajutasin nuppu siit. Ma vajutasin seda nuppu, et tõsta. Ja ta hüppas Hüppas ülesse. Lamp, kõik asjad saavad korda. Alla ka saab või? Vajutan alla või? Noh. Kõva. Lähebki alla? Jah. Veel alla? Kuule kiiresti läheb. Kõva värke, kuule see on stand-spill. Kõva, mala. Noh, pane tulek ka põlema. Kuule kõik tunneb, kõik taimub. Mis see on Koit või? Koit laulab, Tanel. Tanel on kasti pandud kuskil. ABS-i tuli põleb, ESP ja kõik asjad. Kuidas sul rool tundub, rooli võime värgid kerge? No päris hea on ikka, Mersu ikka. Siin võid ühe näpuga lasta, kui tahad. See ongi see kõige ägedam Mersude generatsioon, mis mulle väga meeldib. Mingist hetkest läksid Mersud, vaata, sisu läks plastikuks ja asjaks, aga need on tehtud väga klaasne. Ongi Alcantara. Kaua peal laseme tal käia? Temp tõuseb, vaata kus ta õli näitab. Verismenüü. Siit saab jah? Või nupud klepuvad. See on Mersude tüüp väga häda jälle, see nuppude peale on tegelikult originaalis pandud mingi aine või asi, et nad tunduksid nagu hästi natural feel. Hästi natural klepekas. Ja see läheb aja jooksul kõikidel Mersudel pekki. Mõtle, aga miks ta ei tööta? Sa nüüd selle... Visit workshop. Jaa, maha saame. No kuidas on uus auto, siis võtad endale või? See on päris edev pill on raisk. Jõhker, kui varust. Kus see tuli tuleb? Peegli alt. Siit peegli alt tuleb see tuli. Me peame eraldi selle valges tegema selle sisu. Tead, mis on või? Eraldi episood sisu jaoks. See peaks mäluga peegel ka olema. Et taha vaata peegel on, keerab ka paika juhi järgi. See või? Jah. Kui sa siit vajutad mingi nuppu. Nojah, nüüd sõidab tagasi sisse siin. Palju tempi on? On vaja seda õhu lugeda, siis saab üle 3 tonniga lasta. Ja. No kurat. Kas me saame lõpuks normaalset kasumit maitsta? Kas see ongi autodiileri tiigrihüpe? See R8 poole. Või see on ka ägedam kui R8-ki? Äkki lõpetab ära siin? Oma ajastu kohta võib-olla küll, aga ei, mis ei lõpeta. Ta on see luksusauto, ta ei ole sportauto. Aloha. No Mersu mees, kas täna on parem päev või hullem päev? Täna on siuke päev, et panime auto tõstukile. Kui Karel taga sõitis, ta tõusis tagaotsa ilusti ülesse. Aga noh, siin on õlilõik tänaseks maas. Selle eestpool oli veel suurem õlilõik tänaseks maas. Nii et... Ära pane mõnelt autot käima või? Ära pane, jah. Müü niimoodi, et on seisnud. Vaadake, kui ilus see, ma võtsin selle maha, selle... Mis iganes? Logar, jah. Kõik on ärske. Factory spec. Aga nüüd ongi see äge amort. Tegelikult see on tavaline püstak, siin on tavaline amort ja siin on vedru. Aga seal üleval on siis nii-öelda see hydrauliline mingi kolb, mis lükkab siis vedru rohkem pingesse või mitte. Ja tundub, et see kuskilt lekib. Palju amort maksis? Amort ei ole üldse odav poiss siin. Nii palju, kui ma uurisin kiiret, siis Arnotti saab näiteks siia isegi. Aga neid ei toodeta väga enam. Ja Arnott oli 8 sotti või? Tükk. Aga teised kõik on jumala ilusad. Ja ma ei tea, mis sellega on olnud. Ja auto hüppas küll eile, tantsis nagu need uued Mercedesed on, sellega saab seda teha. Okei, see on üks õlileke. Amort lekib või hydraulika. Ei tea kumb siis nüüd. Siit on juba näha, et siin on toimunud ka mingid leke. See on, ei ole, see on ära kroonitatud. Aga no tänu sellele on kõik väga värske. Tegelikult on niisama ka Belgiast, Hollandist autod väga värsked. Aga mida rohkem ettepoole lähed, seda koledamaks asi läheb.
eile see auto käis mõned minutid ja sellest siis täna on õlileke selline. Ja Karel pani diagnoosi, vaatas siitpoolt, sealtpoolt, ütles, et ma pole seda Mersu imelooma varem näinud, et kus siin need starterid ja asjad on ja siis tegelikult on näha ikkagi, et korpuse sees on õli. Käigukasti kojas. No, käigukasti korpuse sees, ehk siis seal, kus see vänt veel välja tuleb mootoriplokist, seal on väike rõngast jäänud simmer. Vända taga simmer, mehaanikute märgunistus, tahaks kõik vahetada seda igal autol. Yes. Aga näiteks ma ütlen, et minu paet on mootor maha. Yeah. Väga paljudel autodel tähendab see väga palju tööd. Tagaveol see auto üldiselt kast maha nagunii, aga kui vaadates siia peale, et see Mersu kast võib-olla ei tulegi nii hullusti ära, oleneb nüüd, kuidas turbiin on hooratta küljes kinni. Kas ta on lihtsalt otsa lükatud või tavaliselt on ikkagi poltidega? Äkki interneeduses on ikkagi mingi video selle kohta või keegi on teinud seda, siis saab sealt nippe. Tuleb natuke researchi teha, aga Veel ei ole kõige hullem, kui amorti ostma ei pea. Simmeri võib osta. Vaata, see on see, et sellega ongi see, et see oma aeg ja vaev läheb selle simmeri vahetusse. Amordiga on see, et amordi vahetus käib kiirelt, aga tükk maksab rõmedalt. Et siin ongi kaks asja, üks on odav, teine on kallis. Oi, mul nende Mersu amortidega on kogu aeg mingi häda. Mul ML-il ka kolisevad tagamordid. Sinna on ka, nad on nagu peaaegu nagu okkinnaga, aga süke paar on 500-600 euri. Kui sul on nüüd 3 Mersut olnud, kas siis võib öelda, et Mersul on amorti viga või? Tuleb ettevaatlik olla. Tundub, jah. Mis toimub? Praegu palju tuleb? Me jääme big leak. See ei ole vända taga simmer. Usalda, aga kontrolli kõiki asju, sellepärast, et kuna me Mersudest midagi ei tea, siis tuleb researchi teha ja niimoodi kontrollida, ma pese puhtaks kõik, ma auto käima. Ma ei tea, kas teil jookseb eraldi mingi oil line või kuskiltki sealt käigukasti peale tuleb, kuskiltki jookseb. Ma ei saagi aru, kus kohast praegu. Kuskiltki siit nagu poolt, aga ruumi vähe. Vaatame alt poolt korra või? Mis seal toimub? Ei saa aru. Ja, et Porsche asjad on, Karel on see vanakooli vend, läheb peegliga igale poole, siis tuleb meelde, oota, meil on kvaliteet tööriistu ka ju. Vaatame ülevalt poolt. Päev 2. Eilne diagnoosimine ei lõppenud kuigi meeleolukute tulemustega. Mersu on teinud ikkagi mehaanikutele, ütleme niimoodi, korraliku ninanipsu nagu kahes mõttes isegi. Selle V8 ehitus või V12 ehitus on tõesti tehtud selline, et kui sul on õlileke mootori keskel vee vahel, siis sa pead mootorit põhimõtteliselt laiali tõmbama. No tehakse seda auto peal ka, aga põhimõtteliselt mina ütleks, et tehase manual ilmselt näeb ette mootor maha ja et ma panen siis pildid siia, et seda keskmist detaili kätte saada, mis on oil cooler, mis jahutatakse jahutusvedelikuga ja sealt käib õli ka läbi. Siis seal on 2 tihendit, alumine tihend ja ülemine tihend ja see ülemine tihendi vahelt seal on õlisurve kõik, mis mootoris on külmast peast, ma kujutan ette mingi 6-7 barri. Surutakse sealt läbi ja see surub sealt tihendi vahelt tagant välja ja sellepärast seal ongi Niagara Falls. Ja et seda kaant kätte saada. Blokikane, need sissevõttu kanalid jäävad ette, ta on niimoodi blokikaaned valatud, et seda ei saa muud moodi kätte, kui mõlemad blokikaaned on vaja maha võtta. Mõlemad. Põhimõtteliselt tuleb mootor paljaks tõmmata. No alt jääb kokku. Aga kettid maha, ajastus, kõik blokikaaned maha, põhimõtteliselt blokikaaned tihendeid vaja. Siis sa saad selle plaadi kätte. Ja see on hirmu äratav juba, ma mõtlen, et räägi sa tihendilugu ka. Kas sinna saab tihendeid? Väga hästi saab selles mõttes oil coolerdu nagu see mootori plokk. Jah, tihend on olemas, aga cooleri vahel vahetihend koodi ei eksisteeri. Ehk osta uus cooler? Palju maksab? 1000 eurot. Tihenditi toodet sinna. B-osa ka vist ei leidnud, et keegi ei praegu ei ole leidnud, jah. Ütleme, et 1000 on siis Mersu leti hind originaalosale, mis tarnitakse Poolast, üks on olemas isegi. Siit tuleb vägev projekt.
et meie maailma suurim kasum, Karel siin video alguses rääkis või? Need kuulerid saab palju lihtsamalt lahendada, nad ei pea seal vee keskel vahel olema, okei, nad üritasid kompaktselt kõik ära pakkida, aga no tee kuulerid, tee radikas ette. No ei tea jah, päris huvitav, et ma ei tea, siinkohal üleskutse ka, et kas meil Eestis on Mersu spetsialiste, kes on selle kokku puutunud selle murega ja kes tahaks aidata äkki meid siis selle teema lahendamisel või. Äkki kui me ise hakkame tegema seda, siis me mähime midagi ära või selle töö käigus peaks veel mingeid asju tegema, mida me täna ei oska internetist ise välja lugeda või guugeldada. Või keegi tõesti, me ostame selle teenuse sisse, ma ei tea, kas viime mootori sinna või terve auto ja äkki keegi pakub mõistliku raha eest selle töö ära teha. Või tulla meil appi või? Yeah. No kõige suurem probleem on selle kuuleri selle vahetihendiga, ülejäänud detailid ei olegi kallid. Et kui peab terve kuuleri ostma selleks, et lihtsalt vahetada, siis see on kallis. Blokiga on tihendid, ei maksa midagi, mingid muud väiksed tihendid. Yeah. Meil on see mingisugune bad luck sees ikka nende V-mootoritega. Ei tea, jah. V6-st on saanud V12, aga ikka on vaja mootor laiali võtta. Jah, nii et ma ei teagi. Tõepoolest ta natuke puterdab ka ikkagi. Siin on veel mingi ongelma või? 7 silinder ka millegi pärast. Ehk siis peab seda coilbackiga hakkama uurima. Kas võib olla lõpuks see, et 1000 on 5000 läinud ja siis on maailmaparim Mersu sul. Maailmaparim Mersu, aga turuväärtus. No mis ta turuväärtus on? Kas sa Saksat oled vaadanud? No ütleme nii, et kui me selle klantsiks teeme, selle läbisõiduga pill on, mina pakuks, et 7000 ei ole raske teda müüa. Ei ole raske teda müüa, aga kas see 8-7000 ongi ta oma väärtus ka päriselt siis sellisel autol? Eestis on ta väärtus 12 000, sest keegi on, üks vend on selle öelnud, et on 12 000, ma ei tea, ta raske. Jah, see on nagu pikem projekt, ilmselt automaksu vaatest ka nüüd siis ei teagi, kas see... Automaks 50 €. Jah, aastas, aga arvele võtmine? Arvele võtmine on 700-800. 700-800? Et küsimus on nüüd, kas me lähme võtame ta sükse katkise mootoriga arvel ära igaks juhuks, aga noh, siis esimene müük on ikkagi, kui see satub uude aastasse, siis on ikka see regamismaks. Uus regamismaks on nagu nii, on ju. Ja kui seda praegu arvele võtad, siis sa pead aasta algusest hakkama automaksu maksma. Jah, seda ka, jah. Vot, see on ka siuke huvitav teema jälle. Aga äkki leiame ühe Mersu spetsialisti meie vaatajate seest, kes on kokku puutunud sükse V12-ga ja oskab meile nõu anda vähemalt. Ja automaksust rääkides, autokalkulaatorid, kõik asjad leiab autodealer.ee lehelt ja autodealeril on olemas tegelikult oma YouTube'i kanal ja me plaanime äkki selleks hetkeks, kui see video on väljas, et sinna on tulnud video välja automaksu teemadel, väiksed nipid, võib-olla asjad, mida inimesed ise ei suuda välja mõelda, aga me oleme siin juba midagi avastanud. Jaa, nüanssi on palju, ütleme nii. Nii et pange siia like, subscribe, kommenteerige ja minge vaadake Autodealeri YouTube'i kanalit, pange sinna ka subscribe, selle pärast plaanis on ikkagi toota sinna ka videosid huvitavatel teemadel. Tšau! Tšau!